Сара сарӡынбоуп. Диаспора ииз аԥсуаа среиуоуп. Ақалақь, Адаԥазар ақалақь, Гәырцәгьа қыҭа ҳәаны, ақыҭаан ииз соуп. Уажәраанӡарак Аԥсны аԥхьаӡа 90 рзы снеит. Уи аахыс 17, 15, 10-нтә снеихьеит. Уажәраанӡаракы 10-ны снеихьеит. Владислав Арӡынба ауаа рашьа ду саргьы дсашьоуп. 90 рзы ҳаибадырт аԥхьа. Уи аахыс нас идунеи иԥсахаанӡакы кыр ҳаибабеит. Уажәраанӡара еизарақәа, адунеи аконгресс ҳәа иаҟоу аԥсуара еизара аҟны ес-ес ианахәҭоу ҳнеит, ҳалагылт. Изегьы акы рҳәеит, рыгәҭых рҳәеит. Саргьы гәҭыхны исымаз, 10 шықәса раахыс гәҭыхны исымоу абриоуп. Убри салацәажәар сҭахуп сара. Уажәы уахьгьы арахьгьы аԥсуаа иҳагу исбо, ианахәҭоу ҳагьҭаацәарахам. Хыԥхьаӡарала ҳмаҷуп ҳҳәоит, иашоуп. Хыԥхьаӡара шмаҷу ҳдыруеит, аха убри ирацәахаразы иҟаҳҵозеи? Ирацәахаразы уажәраанӡара абри сара схахәыҷы иаӡбо ала санхәыцлакы, уажәраанӡара иахәҭоугьы аҟаҳамҵеит. Аԥсны ариаҟара ауаа ахьмаҷу иахьа ҳаала Аԥсны ахуп, ахьӡы. Аха Аԥсны аԥсуаа рымацарагьы ракәым, егьырҭ амилаҭқәагьы ауп. Инаскьаны ҳхәыцри, шәарҭақәакгьы аманы схәыцуеит сара. Шәарҭақәас иамоу, есымш ас ҳмаҷхо, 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 ҳара ҳаанда иаауа егьырҭ амилаҭқәа 20 зхыҵуа ҭаацәарахоит, 40 ихыҵлак ԥшьҩык, ԥшьба-хәба ихшара ҟало. Ҳара 40 ҳхыҵаанӡакы ҭаацәара ҳҟалаӡам. Нас уи ашьхагьы хшарак дҳаури, адаара хәымгарак ҟаҳҵазшәа, ус аӡәы илаҳаз аӡәы дазхоит ҳәаны уа ҳаангыло. Аԥсны иахҭысыз изегьы ҳдыруеит. Еибашьра уи мариа усӡам. Еибашьра зхыҵыз амилаҭ, зхызгаз амилаҭқәа изегьы уи 10 шықәса, 15 шықәса, шықәса 20, уи иааннажьыз агәаҟрақәа рыхҭысхьеит. Аԥсынгьы уи агәаҟра иақәшәеит. Аха урҭ изегьы аамҭала иеисуеит, аха аамҭа ибзиа иныҟәҳамгари, аамҭа даҽа иара гәаҟрак ҳзаанагоит. Аӡәы инахәҭоу дҭаацәарамхари, инахәҭоу ихшара дҟамлари, ишахәҭоу ала ихыԥхьаӡара рацәамхари, убри егьырҭ амилаҭқәа инҳаԥаслакы, убысҟан Анцәа убри сара сыла иеимырбааит, сисбаргьы сҭахым, аха уаҵәы ацәҭаԥсара зырҳәо, адемокраси зырҳәо аҟоуп. Уа ҳанықәгыллакы, иахәҭоу ацәҭаԥсара иаҳмоури, иҳалымшо ҳҟалари, уаҵәы даҽа гәаҟракгьы ҳзаанагоит. Убри азы иааркьаҿны исҳәари, сара хәышықәса раԥхьа аконгресс аангьы сықәгылан абас сҳәеит. Убра исҳәаз иахьа аҭак сҳәахуаны сгәы иҭоуп. Убра исҳәаз абри акәын. Аԥсуа аламыс имоуп, апату имоуп, аԥхашьара имоуп. Сара егьсылымшеит, уи азы сегьҭаацәарамхеит изыҳәам. Убри азы ҭаацәараны аамҭа шааиз, иахьилымшо амшала изҭаацәарамхаз аҿар, аҷкәынцәа убарҭ гәаҭаны, абри Ҭырқәтәыла акәзааит, адунеи ҳахьаҟазлакгьы иаԥсуа уаа ҳаидаланы, фондк ықәыргыланы, ҭаацәахара аамҭа шааиз иааины, иахьилымшо амала, амшала изҭаацәарамхаз аҷкәынцәа игәаҭаны, убри маӡала, убри иазкны шьоукы ирыдҵаны, убри иазкны қыҭа-қыҭа ҭаацәахараны аамҭа ишааиз, иахьилымшо амшала изҭаацәарамхаз аҷкәынцәа гәаҭаны, аҿар гәаҭаны, убарҭ иҭаацәахаразы, иҭаацәарахаразы иахьынӡаҳалшо рчара аума, рыҩны аҟаҵароума, даҽакоума, даҽакоума, иҳалшо ала ҳрыцхрааны, убарҭ ҭаацәахаразы ҳрыцхраареи ибзиахоны сазхәыцуеит. Даҽакала, ишилшо, ҭаацәарамхаӡакәаны аамҭа зго аҿаргьы дгәаҭаны, дбаны, убриагьы абыс ишьақәыргыланы убас ҳҳәари. 30 шықәса зхыҵыз ишилшо дҭаацәарамхозари, убри 30 мызкы ианнавслакы, ҩышықәса дҭаҳкуаны азакәан ықәҳаргылариоуп. Убас сазхәыцуеит сара. Абас анысҳәалакы, абри сыбжьы заҳауа абас ухәыцыргьы ҟалоит. Уара иуҳәо фашизмоуп, фашизмоуп ҳәа дызҳәогьы дҟалоит. Уигьы сдыруеит сара. Адемокрасиа аҟны ари иамоу аҟоума? Иаҟаӡам, уигьы сдыруеит. Аха адемокрасиа заҳҳәо, иара ишаҭаху ала уара уҽеиқәыршәаны уацныҟәар ибзиоуп. Узацымныҟәари адемокрасиа, уара даҽак узаанагоит. Аԥас ишысҳәаз еиԥшны, уаҵәы ашәцаԥсара аҟны, Анцәа убри сумырбан, аха абри ажәа уажәраанӡа егьысымҳәацт, аха абри уаха исҳәар исҭахуп. Абри уаҵәы Аԥсны даҽа милаҭк дҩагыланы, абри Аԥсны ахьӡ еиҭанакыр сҭахуп ҳәаны даақәгылари? Аԥсуаа ҳара мап ҳкып. Дцаны егьырҭ, şey, Birleşmiş Milletler аҟны дцаны дышышыри? Birleşmiş Milletler иааины адемокрасиа аҟны ари шәцаԥсарала иҳаӡбыриоуп, шәыӡбыриоуп. Ашәцаԥсарала иҳаӡбоит ҳәаны ҳнықәгылари? Ҳара шәыбжак ҭаҳаԥсари? Акгьы шәкы ҭеиԥсари зтәы алсуада? Зажәа алсуада? Шәкы ҭазыԥсаз итәы алсуеит. Убысҟан иаҟаҳҵозеи ҳара? Аԥсны ахьӡ ааиҭанакны даҽа милаҭк рыхьӡ аныларгьы ҟало. Убри сара сеиԥш изхәыцуа, уажәраанӡа изхәыцуа ҟалазгьы ҟалап, изхәыцызгьы ҟалап, аха ари ажәа аҳәара уи аригьы мариам. Ари ажәа зҳәо иа ихы иагуп рҳәоит, иагьы даҽакы игәы иҭоуп рҳәоит. Сара сгәы иҭоу абриоуп. Сара Владислав рыцҳа Аԥсназы ихҭысыз шәкы ҟаҵаны 80 сылала избеит. Шәкы антәи 80 сылала избеит. Убри сиашьоуп сара. Уи ишьа сылоуп. Абыржә исҳәақәо изегьы даҽакала аӡә дымхәыцааит. Дхәыцуазари, Ииашаны еихәыцра, абриоуп сара Аԥсны бзиа избо, Аԥсны азоуп абарҭ зысҳәо, сара саԥсуоуп. Владислав рыцҳа, еибашьра анаанҵәа, адырҩа мзы данцәажәоз абас иҳәеит: «Сара адунеи аан ҩ-интереск сыман», иҳәеит. Аԥхьатәи Аԥсны ахақәиҭра акәын, ари ҟалеит, уажәы Кавказиа еидгылара ҳәаны. Ҩбатәи интерес исымоу, гәалас исымоу Кавказ еидгылароуп, иҳәеит. Сара убас схәыцуеит, абри Владислав дызгазгьы абри ҩбаны ииҳәаз ажәоуп. Абри Кавказ еидгылара ҳәаны ииҳәаз ажәоуп, убригьы дызгазгьы убриоуп. Убри ажәа имҳәар иахьа иԥсы ҭаны даҟан ҳәаны, даанхон ҳәа схәыцуеит сара. Аха нас игәы иҭазоуп ииҳәаз. Игәы иҭаз ииҳәаз згәы иамхәақәаз ҟалеит адунеи аҟны. Игәы иҭаз ииҳәаз иацәшәақәаз ҟалеит адунеи аҟны. Ианацәшәа, ари уажәраанӡа иҟаиҵаз азхоит, уажәы нахыс ари иҵыхәа ԥаҳҵәап рҳәан, ишышәдыруала, дызгазгьы шәдыруеит, изегьы иаҳдыруеит, ани иажәа даахдырҟьан, уи дагеит. Аха Аԥсны Владислав иеиԥшны, Анцәа сиҳәоит, иага Владислав анари иахьынагӡап. Изегьы аԥхьа иргыланы абри ахыԥхьаӡара иаҭаху ҳазхәыцны, абри ала ҳмаҵура бзиахоны сазхәыцуеит. Сыбжьы заҳаз аҿар срыҳәоит. Рнапы ршьапы сықәӡуеит, саргьы сықәрагь маҷым. Аха агьамаӡам, рнапы ршьапы сықәӡуеит, иҭаацәарахааит, ахшара ҟарҵааит. Ауаҩы даҟазари, амилаҭ аҟазари, адгьылгьы ҟалоит. Амилаҭ аҟамзари, адгьыл зыхьчо уаҩы дамамзари, адгьыл амацара иҟанаҵараны иаауазеи? Аԥсны иага бзиа, Аԥсны бзиа ҳбозари, Аԥсны ишбаҳахьчара, ҳара иаҳтәны ишбаанхара, абри ҳазхәыцриоуп. Сазырҳәо, саарыкәыхшоуп зегьы. Аԥсны абзиара агымхааит. Уахгьы-ҽынгьы ҳаԥхыӡ иалоуп, ҳгәы иҭоуп. Аха изегьы раԥхьа ишахәҭоу ҳазныҟәариоуп, ишахәҭоу ҳазымаҵуриоуп. Аԥсны амаҵура Анцәа изегьы ҳалиршааит. Изегьы убри иҳақәирҿиааит. Иҭабуп, иҭабуп.